Ingi, þetta var nú kannski ekki alveg það sem að fólk ætlast til fara ykkur hana fyrir hálfleikurinn. Nei, ekki við heldur, við ætlumst ekki að þessu, við erum hundfúlir með sjálf okkur í dag hérna og hvernig við mætum til leiks. Pavel, já, tók nokkra mínútur, hann kannski þarf að ögn meiri tíma til þess að koma sér í form en jákvæmt að fá hann eða ekki? Jú, jákvæmt að sjá hann í búning en hann er bara að byrja neitt og hérna, hann ekki að fara að bjarga einu og neinu hérna, hann gerir þetta bara með okkur og við þurfum bara við þurfum að ná tengja frammistöður milli leikja. Það það sem að ég sakna hvað mest í dag að við erum með algjörlega frábæra frammistöður nánast frá öllum í síðasta leik en það svo fjarri lagi í dag og það það sem ég ósáttur við. Eruð eitthvað þreyttir eftir stólaleikinn? Það vika milli leikja, þannig að það bara engin afsökun. Við okkur bara því miður þá bara leið okkur og vel og æfðum bara þannig hérna vikuna og hérna við þurfum að læra þessu. Það bara leikirnir í þessu deild hérna, það enginn að gefa eitt en eitt. Ef þú kemur ekki tilbúin til leiks, þá ertu bara getinn eins og við vorum dag. Vanmat? Nei, alls ekki vanmat. Þetta bara litli heilinn og hann náttúrulega bara, var náttúrulega ekkert gaman íþróttum ef allir væru 100% fullkomnir en hérna við höfum sýnt að við getum spilað körfubolta á hæstu gæðum og hérna við gerum það ekki dag nema part og part en ég tek af liðinu mín að við hættum ekki hérna og náðum að vinna bæði þriðið og fjóra leikrunda. Takk fyrir þetta Ingi og gangi ykkur vel. Takk.